just kill am. We know. You dey try let us know say make we stop to dey dance. Anicetus. Ọ gị kwụrụ anyị ụgwọ ka anyị nwa kwụrụ gị ụgwọ. Amamihe na-eme gị sef. Anicetus. DJ. That's true. You realize say Mba, DJ wey dey there today no be even Raji, na Lekan. No, Larry. Larry ka a na-akpọ ya, no be Anicetus. Anicetus na some days ago Anicetus come. But you realize say throughout yesterday when we dey this bar, we go no speak one Igbo. No, you know say yesterday was, we just enter another dimension, you understand? So na why no There was no room to speak Igbo. To speak Igbo. He was dumbfounded. He was dumbfounded. He was dumbfounded. Not by, I was, not by your, by, no, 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 not by I was surprised. No, it was by his being a good guy. Now, you know, now, no wonder. So you collect beer money for your hand. Ugo, no vex. No, I was surprised because the shakara that I know, if you are fufu, he will eat you. 1 year, 6 months. If you are amala, he will eat you. So Shakara has been with a woman for good World Cup season and nothing happened. 4 years. Oh, Nnam. You know why? Suru, suru, suru. You know what I say about all this matter? You don dey give all your energy to other people that whole period. So each time wey that girl call, that girl call me bad market. That period. But most times, those kind of girls are the girls you marry. Of course. The girls that whenever they come, either they come in their period, or they come when you don't have energy, or they come when that your neighbor that has big tummy. I don't know. I don't know what he's talking about. I don't know what he's talking about. I don't know what he's talking about. Bad belle people plenty for town. Yeah, dem plenty for town. Oh, yeah, see one, see one. You dey sit down for here. Hey, Yes, if you just dey join us, abeg, this one na Bubbles here, and you know as we dey do am. We dey carry all the jollificated things dem give you wey concern bubbles and babies dem. And I no dey alone. Una know say my criminals dem, no. I cannot do without this man. You need to start. You need to start. Chakra. Yeah, Ugo. Ugo, when you finish holding them, please. Nice one. From now henceforth, yes, you address me as a prophet, and two of you are the herbalist. Please, two of you, herbalist, me, prophet. You know say, showman, some showman pronunciation sound like Ghanaian sometimes. I'm telling you. You know, like you say herbalist, and you say, get one wey dey pronounce. You know, say na so those Ghanaian people dey always talk. You know, say when I go Ghana, prophet. I wan chop catfish. Now I tell the girl say, please give me. Do you have catfish? She say yes. Then she go bring croaker fish wey dem cut into pieces. I come say, no, is this not catfish? Now she say, oh, sir, we cut it, we cut it into pieces. We have cut it. Oh, please, oh, please, it's not just working. It's not just working for me. It's not working for me. Abeg, matter we wan talk about today dey very, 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 very splofik. Abeg, guys, una know say we bin don talk about this matter one particular time, but e get wetin happen again wey make me come carry the matter come back again. Now, somebody dey inside relationship for a very long time. Like, e don love up finish. Now, along the line, he come find out say the babe na les. Lesbo. Like, full time. Hey. And he don dey inside the relationship for 4 good years. Wetin you dey always call those people o? Bi. No, no, no. You get one nickname wey they call lesbians. You no understand? Like, he don dey inside the relationship for 4 good years. Constantly, the guy, he dey maga for the babe. Like, he dey maga. The day wey he find out, He dey deeply in love with the girl. Seriously, the day wey the guy find out, eh? The guy faint. Like, 3 good days, the guy, you know, make you dey dumbfounded. Find out say the guy. Na wetin I wan talk. Na wetin I really want more talk about again today be that, because that day we just talk and say if you find out say your partner, but this time around, if you dey madly in love with somebody, you come find out, yeah, say the partner na the guy na gay or na les, and you love am pieces. As you know say we talk this thing that day, and I remember when I say there's no problem in a relationship that can't be solved. Na lie. But wait, I dey come. There's no problem in a relationship that can't be solved. If you check am well, you no get how the problem be. How do you solve the lesbian? Because I don see relationship wey be say the girl dey crank the guy papa. No be home video. Eh? No be home video. The girl dey crank the guy papa. The guy come find out. But they still summer summer because they still dey together. So that means they solve that problem. If they say they no solve am, they no dey together. Well, you see, sometimes So I dey think problem wey go pass that kind thing. No, but you see, that is, you see, that is a family problem. I dey like tell you that if I say, look, it's good to keep it within the family. You understand? But rather than let, na we friends, we know that time. No, what I'm saying is that rather than that guy now wey you say him popsi dey crack him babe. He happy now say it's my father. So rather to allow Shakara outside, let us keep it within the family. Wetin make your father fit crack? You know how many people she fit give outside? The one wey that, no be you tell us story wey that father go see his son. Wait, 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 say, "Who would tell me?" He don punish the man tire, he go catch am. That's so, that's so, that's so. So wetin I be try talk be say, if you come find out say your partner na lesbian, if na girl wey you really love, I believe say you fit talk to her, say, unto say, and then you know say e get some guys, for example, ma use myself for example now. Okay. You know, no man no give that example. I don already tell am say I be good guy. You see, and I don say I don cover myself. No, give the example. One of my guy, my friend, the guy, he like lesbian for girlfriend, but for relation, for marriage, he want No, but, straight girl. But you don carry the word. But I don't understand why, the word off my mouth. Why the guy go like les as girl? No, let me tell you the truth. He say they enjoy am. Let me tell you the truth. Funny enough, if guy fit take am, if he come realize say him girl na lesbian, than for a girl to come take am say him guy na, yeah, you understand? Say him guy na easy. Because, but you see, lesbians, funny enough, they are very good in bed. A lesbian, if you are a guy like Shakara that I know can spend Not good in bed. A lesbian is good with romance. Yes, foreplay, everything. No be for cranky. But they are harder to please. Oh, no, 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 no. Why you dey look like who just come Lagos? I don't understand. Why you dey talk face, dey talk face here, dey talk face here, like, as you dey hear me, No, no, e good. You never crank lesbian before. Eh? You never crank, No. This one, you don crank two lesbians, you don dey watch two lesbians perform. You dey there. Two of us. Man call your girlfriend wey be lesbian. No, yes, leave it. Man no call back. Leave am, leave am. If your man call your girlfriend name now, wey be lesbian. And you know. And you know. Who? And you know. Go leave am, no worry. Let me tell you, I don't call the name. No worry. Mo move on. Most girls wey be lesbian, if one is very, for me, most guys wey dey quiet, e dey very easy. Most times, if you see how girl wey dey very hard to please for sex, sexually, most girls like that na lesbians. No, I no believe that one. Oh yes o. I no take that one. Most girls wey dey want mutu Adepoju, you must dwell there for hours. No be every girl wey want mutu Adepoju. Not like, I mean, they must. You don see girl wey you dey crack, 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 crack. You don even dey crack, crack, crack. You don come like three times. She never come. We get some girls wey dey like that. They go tell you say, until you come. Where she go? Where she no dey come? Where she go? They go tell you say, sweetie, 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 just come out, just go down on me. You know why? Because when they were doing the lesbian thing, all they used to do was a girl going down on her. And why be say every girl, most girls dey want that go down, go down. You know say one day one girl just dey push my head. You know, like, I come dey strong my head, e dey push am go down. So I come say make I just do sound check from where she dey put my head go. Now just use style carry hand go there. Now I come use the hand take pass her nose. Now she say, "What's that? What's smelling here?" I say, "Na where you say make I put mouth o? Na where you say make I put mouth?" You dey craze. You want the worst pass na when girl never even bath. You just come house finish. You just come feel say, "Yeah." So man, I thank God for me. Go down there. But really, see, when we even face fact, you know say no be for guys, na like strong thing for them. Guy wey be say really love the girl. Some guys dey see, you know say some people dey see les and gay people as awkward. No, me, I dey see them as awkward. As awkward, not being human and all that. Not even awkward. But the thing for me na say, basically na say, if you come say now, guy find out after years of being madly in love, say as the babe dey do am, the babe dey do another babe. You know? Na strong thing for me because I dey believe say guy wey really love babe seriously. Which one you go prefer? Me? Make you hear say your babe dey crank another man, or say your babe dey crank another babe? Make she no try anyone. Make she no do anyone. If na my play play babe wey no be my serious relationship, you go keep quiet now. Na good news. I no dey talk of. I dey talk of. I dey talk of. Wow, so you have this secret part that I don't really know. Can we, bring it on, bring it on. Can you bring her home? Bring it on, bring it on. Let's have a threesome. Make we rush go street. Our people don dey wait for us. When we come back, we still talk about the matter. How you go feel if you don dey mad in love with person for years, when I don dey relationship and you come find out say na gay or na lesbian? Think am before we come back. I go go for street. Oh. I just ask am wetin cause am. Wetin I go do? I go leave her and I go just take another person. It's not one to last for that one to the date of that one. I date another person now. If I dey date you, any day wey I go know say you be lesbian now, and I go make sure say I comot you for that lesbian, because I go dey make sure say na every day I go dey meet you. I no go leave you. Yes, na still Bobos Yan una dey, and we don show, we don show, we don show, we don show. Matter wey we dey talk about today, e dey very, very specific. Na say if you don dey in love with person for years, but you come later find out say the person na gay or lesbian. That na the matter wey we dey talk about today. Wetin you go do? I want to say something. I want to talk more about this thing because e dey, for me, I've don be a very spiritual guy for a very long time. And I'm still very spiritual. Onye tiri na spirituality level. Come on, mission there before So, like I was saying, talking to the viewers, funny enough, apparently maybe the viewers and Shakara, not to you. We don't know anything about spirituality. When we dey talk about this thing, you call the form, they look left and right. Like say you never tell lesbian before. I never do am before. If I can put it to you, if I be Sorry, sorry, no vex. I beg the small boy for the first time wey I dey support this boy. When you know say he get am right. You are not serious. I dey get am right. So let me finish. It's a spiritual matter because you see, this lesbian thing and this gay thing na spirit e be. E dey very hard make dem come, make girl tell you say, "Oh, guy, say you don break out from that thing." So my issue be this: two things dey involve. Girl wey or guy wey you don love so much for years, maybe like Shakara now wey date girl for like 4 years, she no come tell you say she be lesbian, or the guy no tell you say he be gay. Who no even know say maybe na the lesson make am never crank sef. Now, I no wan go that angle. Na you sef, why you dey have one kind of Una dey craze. But I don't understand. But wait, why you come go that side? No, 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 see, if I say make thunder fire two of una, they go say make thunder have his way. I wan put am for the ending part. You can't go there. But since you don bring am out, mo As una take dey put head together like that, na so una head go take jam. Because Inshallah, by the grace of God. The problem is say most times na the guy stupid well well, like Shakara now. The girl fit be lesbian. You know, he for 4 years he dey happy say he never crack. Say he never crack. Say the girl na virgin. He no know. He no know say if he bring her come now, why will a man, a sharp man, sharp guy like him, for 4 years? Hello, viewers, and as you guys can see, these two people, these two people, come on there, two of una, the two of. What I talk be say, I'm sorry. No, but I don't want yab you like that, but I'll come back to that. Na my mommy's girl now, na dey gossip. Mommy's girl. If they bring that girl, make I put one this finger inside. Who are you for my, what this guy? But you no wan put na. How you wan take know? I'm a doctor. I want to check. Get one man now, you dey tell me say I wan check if na virgin she be. Egg. If na virgin. Okay, put egg inside. Egg. How you wan take? Show man say my girl say wan put finger for. I don't understand. Okay, put finger for your. Have you put finger before to know that girl is a virgin? Hi.